Tricycle driver iti Bangued Abra binagkong ti menor de edad ti teltlel na gapulang ti mapukpukaw a cellphone. Report ni Bridget Mayo. Nakaimula pa ilayang ti imuko iti teltlel ti tricycle driver ani Marcos Bonilla. Idi intaray da iti ospital mali medical man. Kalpasan na binagkong isuna ti sangapulo ket innem ti tawen na a 4th year high school student. Storya ti biktima, napanisuna iti Benesa compound iti Zone 1 Bangued. Tapno kitayan ti tricycle nga ipaspasada ti pinagmaneho na ti tricycle. Kel lat-latan nga danang danog ken kuana iti likod. Ngemi di kitain na imukumeten tina imula iti teltel na. Damot ta marpun dinanog da lang, ganak ti likod ak. Kutsilyo mo nakamulan, bunutan niya mabunot, puspus-pusak. Mabunot ko yung driver ko. Badi may katin talaga siya resin ko naman so, kasi latamotan mo. Basa rit investigasyon, pinabasol ti sospek a menor de edad ti biktima anangala ti cellphone na. Sakbay iti pasamak, may sa ti tricycle driver a biktima nga day ti lugar no sa dino nagtatambay ti sospek ken ti kakadwana. Napukaw ti cellphone ti sospek ket kayat na akapkapan amin nga adday ti lugar. Saan a kinayat ti nagpakapkap ti biktima, iso ang nagsuspetsa ti menor de edad nga iso tinangala ti cellphone na. Awan ti mayat nga umamin ket in request to ubing nga kapkapan da mamin ni suna ket daytoy biktima ket hanang nagpakapkap. Di mat siguro napaniti suspetsana nga sinsan nga nagpakapkap daytoy biktima iso tinangala ti cellphone. Iti follow-up investigation ti pulis, naalukoy dati naganak ti ubing nga isuko daytoy tapno maurnos ti pasamak. Nakasagana met ti biktima amang ipila ti darom tapno matubngar ti aramid ti ubing ta ang mga nakarkaro kanuntupay ti krimen nga maaramid na iti sabali a tao. Bridget Mayor, Balitang Ilokano.